Si mulai aja. Si mulai PA-ta bas berngi enda, sebelum si mulai, si ucapken lebe selamat ulang tahun man senina Moriata si berulang tahun kelahiran ras bulan lewat. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bujur, selamat. Bujur, selamat ulang tahun kelahiran ras selamat ulang tahun perjabun man bandu kerina senina Moria kami. Sehat, panjang umur, sukacita, damai sejahtera ras keluarga. Selamat bertemu kembali bas PA Moriata berngi si sendah. Sehat-sehat kita kerina, meriah ukurta, banci kita tetap er-PA meskipun masih melalui Zoom. Mbera-mbera ke depannya kita banci jumpa, ketemu bersama untuk PA. Sibenaken PA-ta berngi enda, sope denga kita melanjutken PA-ta. PA-ta berngi enda temana ngasup ngalaken kerina keadaan dengan tujuan meteh keadaan Paulus i bas teks si orati kita nanti, kemudian meteh kecibalna paksa gundari ngasup ngalakenca ras ermalem ate i bas ndalani kegeluhenna. Di mana ini berhubungan dengan bertahan menghadapi masalah. Ibaba kita kari i bas kesimpulan pendetata, Pendeta Sura Purba. Gundari sipuji Tuhan, ndai kita. Shalom. Hari ini kita mau sama-sama naikkan syukur kita buat Tuhan Yesus. Amin, saudara. Biar segala pujian, segala kemuliaan hanya buat Tuhan kita. Mari sama-sama kita nyanyikan. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Gundari kita doa pembuka ibabai temanta Nande Atira Karo-Karo. Dibuka dulu mic-ndu, Mama Atira. Udah kah? Sudah, sudah. Ya, mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas berkat-Mu malam ini, di mana malam ini kami mau kebaktian lewat Zoom. Berkati, urapi orang-orang yang bertugas malam ini, Tuhan, agar kebaktian kami malam ini lancar dan kami bisa terberkati. Tuhan, kami juga berdoa untuk teman-teman kami yang belum bisa hadir pada malam ini, agar Tuhan tetap menyertai mereka di mana pun mereka berada. Terima kasih Tuhan Yesus, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Bujur, gundari seh kita ku pembacaan Alkitabta berngi si sendah, ibabai Moriata Nande Sela Bangun. Oh, aku bacakan pakai bahasa Indonesia ya. Oke. Filipi 4 ayat 10 sampai 13. Aku sangat bersukacita dalam Tuhan bahwa akhirnya pikiranmu dan perasaanmu bertumbuh kembali untuk aku. Memang selalu ada perhatianmu, tetapi tidak ada kesempatan bagimu. Kukatakan ini bukanlah karena kekurangan, sebab aku telah belajar mencukupkan diri dalam segala keadaan. Aku tahu apa itu kekurangan dan aku tahu apa itu kelimpahan. Dalam segala hal dan dalam segala perkara tidak ada sesuatu yang merupakan rahasia bagiku, baik dalam hal kenyang maupun dalam hal kelaparan, baik dalam hal kelimpahan maupun dalam hal kekurangan. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia dan memberi kekuatan kepadaku. Bujur. Bujur, gundari sibegiken penggejapen sesuai ras temata berngin si sendah. Si pertama lebe penggejapen arah seninata Kakak Nande Rani Purba. Dipersilahken kami. Bujur, i bas kesempatan i bas berngi enda enggo berekenndu man kami, kami pe mengucapkan shalom lebe man banta kerina. Shalom. Terpuji gelar Dibata, banci kita RPA Moria i bas wari si sendah. Senina-senina i bas Tuhan, Moria si pulung i bas berngi enda, ogens i bas oratenta e me Filipi 4 ayat 10 seh 13 si enggo ndai sibegi ibacaken senina Morianta, ja temanta e mekapken ngasup ngalaken kerina keadaan, sebab jenda siidah Paulus manteki perpulungen Filipi, propinsi Roma, i Makedoni, Paulus sangana ipenjara. Kerna makan temanna si sada kiniteken dalanken kejahaten, maka ia dalanken pengajaren si la payo ras si papak, i ja Paulus si ipenjaraken i bas penjara, si bas ogenta jenda, turikenna kiniseran inanami Paulus adi si oge i bas bukuta, ras sibaca ka pe i bas Roma, je jelas kal turikenna maka cukup kiniseran Paulus i bas penjara. Iligasi, ibenteri, janah irampok. Ngidah kiniseran si nanami Paulus, maka ibahanna surat man perpulungen Pilipi kerna ban kelengna atena perpulungen Pilipi, maka banna surat gelah ula ia ibabai pengajaren si papak. Tole guna pegegehi kinitekenna gelah tetap ukurna man Dibata, man Yesus Kristus, amin kai pe si inanami, bagem ituriken Paulus man perpulungen Pilipi, adi sibaca i bas kitab bahan PJJ-nta, aku pe bage nge pengangkanku kerna perjalanan Paulus enda, tapi lit kari pendetata makin jelas kari ikatakenna ras. Maka bage pe seh man banta Moria kerina kata enda, sebab kita pe la terlepas i bas perbahanen kegeluhenta ras perbeben si nanami i bas kegeluhenta. Kadangkala si la siban pe banci si nanami kiniseran i bas kegeluhenta, bage Paulus ndai pe labo banna, tapi reh kiniseran e man bana bage. Jadi, kita pe selaku Moria tidak pernah terlepas dari pergumulan di dalam kehidupan kita. Tapi percaya kita, maka i bas pergumulan si nanami, baik i bas rumah tangganta, ekonomi, bage pe ras menyekolahkan anak-anak kita, labo lit manusia si sempurna, la lit perbeben si la banci lit serpang pulahna bage. Ras pe labo ka pernah manusia si la senang bage, pasti lit kang kita mengalami keadaan senang. Maka i bas ogenta ras temanta i bas wari si sendah ipersingeti kita i bas kerina keadaan ras perbebenta, maka tetap isindesken geluhta man Dibata ras sirembakken dirita man Dibata. Gelah banci kita mengelola persoalanta alu mehuli ras banci kita terlepas dari persoalan-persoalan yang kita hadapi, sebab bage adi kami rumah sakit da kam, seri pe ugah e, banci la seri ngenanamisa bage. Padahal levelnya sama, level sakitnya sama, tapi banyak orang, ada yang jerit, ada yang diam, dia bisa kelola kesakitannya. Aku adi kuidah je, enda enggo ras Dibata ia, ertoto ia, bas sakit e pe ertoto ia bage. Reh kita sebagai perumah sakit, "Sakit, Bu," ninta, "Iya, sedikit, suster," deba, nderkoh ia bage, "Aduh, aduh," nina. Jadi, jendam, adi kita anak-anak Tuhan, kelihatan dari dalam mengelola permasalahan itu, bagaimana kita mengelolanya, itu bisa terpancar dari kita mengelola permasalahan si reh man kegeluhenta. Jadi, aku pe i jenda ndai metode PA-nta katakenna, bercerita ras nuriken kisah hidup nina. Adi turiken kari dari awal sampai akhir, kuakap la dung sada wari sada berngi. Jadi, bas pengejapenku pe, i bas kuangka, i bas mengelola permasalahan ini, e ngenca si banci kugejapken bage di dalam persoalan, baik di dalam rumah tangga, menghadapi anak-anak, ras jenda kami i bas enggo lit 3 tahun ras orang tua nande Munte nari, itu bagaimana kita bersikap kepada orang tua yang sudah lansia, bage. Jadi, kami pe ras perbapan, kadangkala dua-duanya sekarang bekerja, ras anak-anak pe sekolah, gundari enggo jam 5 harus bangun bage. Kadang-kadang berdoa udah, ya, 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 toto, ya, ya, das, das, bage. Ngelanai enggo jelas, mohon pagi-pagi. Tapi bagaimana kita mengelolasa di dalam kehidupan satu hari itu, ras berngi ka kari iserahken ka man Dibata, ya, Tuhanlah yang tahu apa yang perlu sama kita bage kuakap. Jadi, aku pe pesanku, adi kita enggo sebagai Moria tidak pernah akan terdengar cerita-cerita yang di luar, "Ih, gua maka bage usur kal Moria," bage, itu nggak akan terdengar kuakap i bas Pamulang enda la lit si begi bage, "Oh, sakit kakak, nggak tahu kita ya." Gitu-gitu kulihat yang terjadi di Moria-Moria Pamulang ini. Biasanya kulihat pe enggo kerina, karena kita pe metedeh kal ateta rusur dalam keadaan apapun, kita selalu metedeh kal ateta rusur begiken kata Dibata ras la lit si nogan-nogan, itu satu kehebatan kurasa ya. Jadi inilah kita pupuk terus biar anak-anak kita makin bisa memancarkan yang lebih baik lagi dari kita, ras termulia gelar Dibata, ras Berita Meriah pe man kerina seluruh dunia banci terpancar arah kita Moria-Moria Pamulang. Aku pe si bage me kuturiken pengecapanku, bujur. Bujur ninta man temanta si enggo nuriken penggejapenna. Setiap kita tidak ada yang lepas dari pergumulan, nina ndai seninata, meskipun ada juga senangnya, setiap kita juga pernah mengalami masa suka. Jadi kita sebagai anak Tuhan harus mampu mengelola pergumulan, ras menyerahkan pergumulanta man Tuhan. Gundari sibegiken ka penggejapen bas senina Moriata sada nari, Bibi Nande Cora. Silahkan, Bi. Enggo. Enggo begi suaraku? Sudah, enggo, enggo, Bi. Ya, puji Tuhan, mejuah-juah man banta kerina senina Moria. Aku pe kucubaken ka sitik nggejapken kerna pengogenta ndai, lang enggo ndai melala ban senina Morianta si arah lebe. I ja ndai i bas temanta sekalenda emkap ngasup ngalaken kerina keadaan. I jenda bas ogenta ndai mekapken Pilipi 4 ayat 10 seh 15. Adi kuoge i bas surat Paulus enda, luar biasa kal kuakap uga Paulus, uga ia ngenanami kiniseran. Tapi meriah ka ukurna, kugejapken kal bas geluhku ermeriah ukur nina erkite-kiteken persadanku ras Tuhan Jesus Kristus nina. Bage pe sempat kena denga ka erbahan surat man jemaat Pilipi. Erkite-kiteken apa, silaturahmina ras perpulungen jemaat Pilipi, adi kukadihken, kuertiken emkap bias sidahi-dahin bage. Jemaat Pilipi pe melala nampati Paulus, bage pe Paulus usur notoken jemaat enda ndai. Adi sinin i bas buku bimbingenta uga Paulus ngenanami kiniseran, lima kali nembas ia iligasi nina. Enggo kam ndape singetken Morianta si arah lebe, ibenteri batu nina. Telu kali karam kapal si nangkihina, irampok nina. Bagenda perbeben si inanami Paulus. Tapi ermeriah ukur ka nge ia, ermalem ate ka ia erkite-kiteken Kristus Yesus nina. Enda i bas perbebenna, perbeben kegeluhenna, tetep ia ernalem man Dibata, ngasup ia ngalaken kerina keadaan nina. I bas ayat 10 pe ndai, je tersinget ia enggo mengenai i bas keuangan. Adi menurut aku, menurut penggejapenku ya, i bas keuangan. Sebab nina ndai, aku enggo erlajar, enggo bias kuban nina. Enggo kunanami uga besur, uga kekurangan nina. E makana bujur kukataken man bandu nina man jemaat Pilipi. I jenda i bas enggo kunanami besur enggo uga kuban bias nina, enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku nina ndai Paulus. Nggeluh kelebihen bage pe nggeluh ras kekurangen. Enggo kudat rahasiana nina. I jenda banci pe i bas perduiten enda memang mesera memang, banci sikataken asa pe la bias. Asa pe bias kang, adi bagi kata Paulus enda ndai me, enggo kudat rahasiana nina. Jadi, adi enggo dat rahasiana, enggo ermalem ate ia, ngataken bujur ia amin la pe lit, lit pe bujur Tuhan nina. I jenda me kuakap sada peringatan, sada apa, peringatanlah man banta. Terlebih-lebih, adi menurut aku ya, man moria-moria muda. Man moria-moria muda si masih melala keinginan-keinginan, melala idah kai kerina. Jadi kadang-kadang lanai bias, lanai cukup bagi kadi Paulus enda nai me, enggo cukup kuban nina, sebab enggo kuidah rahasiana nina me kin. Tapi adina, ya mudah-mudahanlah bage nari moria-moria si gundari enggo beluh ia, enggo beluh ngelola ekonomi, maka cukup. Harus kin memang icukupken. Di samping cukup, harus ka lit simpanan, adi menurut ekonomi kadi lit simpanan, lit tabungen, lit asuransi, lit kai kerina enggo bage. Harus cukup kerina. Jadi gelah i bas hari-hari ke depanna la keteter. Bage menurut aku, i jenda ndai Paulus enda ndai maka ngatakenca nina, enggo kudat rahasiana nina, je, adi enggo dat rahasiana enggo banci ia ermalem ate, enggo ermalem ate ia amin pe pas-pas. Jadi e maka ningku ndai man moria-moria muda harus beluh ngelola ekonomi. Bab adina bagi kami enggo moria-moria si enggo saitun, lanai mbue keinginan, bedalah. Adi menurut aku, uga aku mbarenda moria muda, memang melala keinginan. Kadang-kadang momon ipebias-bias, la kin pe bias, kadang-kadang momon em si lit-lit bage. Situhuna salah. Adi menurut si gundari, adi menurut bagenda ndai, salah. Harus ipebias-bias. Makana banci kita ermalem ate. Jadi, enggo sesuai ras tema ndai pe ngasup ngalaken kerina keadaan. Keadaan kai pe enggo ngasup kita ngalakenca. Bagi ndai i ja nina senina Moria si arah lebe pe, perbeben kai pe, perbeben i bas nggeluh bage Paulus enda pe enggo ngasup ia ngalakenca. Perbeben i bas ekonomi pe enggo teratasi kerina, adina kita ernalem man Dibata, janah pe nggit kita erlajar. La, bas kadi tenda ndai lit kang da kuoge bas bimbingenta ndai, makana la kita boros, la kita megombang. Arti kata megombang, ah, aku pun bisa bage. Jadi, si la beluh, si la bias ndai pe em si pebias-bias em. Adina kita enggo erdibata, si pindo usur pimpinan Tuhan dalam segala hal, kai tindakenta, kuakap banci si mehuli sidalanken. Adina bagi Paulus enda ndai, uga pe keadaan, tetap ia ernalem man Tuhan. E makana ia dat kemalemen ate, i ja i jenda ndai, ibereken, ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku nina. Jadi i jenda pe kita usur mindo man Tuhan, maka kita pe ibereken Tuhan kuasa. Kuasa untuk mengelola kerina. Kuasa si melala perbeben ndai ngasup kita ngelolasa bagi Moria si pertama ndai pe. Pindo pe kuasa man Tuhan, terlebih-lebih pe ngasup kita ndalani kegeluhenta wari lepas wari. Aku pe si barem lebe, bujur melala. Bujur, Bi, i bas kesaksian si enggo berekenndu, kami terberkati nina ndai Bibi erlajar kita arah Paulus, bas segala kondisi tetap ngataken bujur supaya kita bisa, kemudian kita juga harus bisa mengelola pasu-pasu Dibata, termasuk dalam hal keuangan, mencukupkan apa yang sudah kita miliki, ula memaksakan ntah pelit-lit nina kin ndai, Bibi, ya. Mari kita sama-sama belajar, Bi. Metua ras muda, kuakap kerina nge kita melala denga sura-surata. Bujur, apakah bernyanyi kita dulu atau langsung penggejapen Moria berikutnya? Eda, Mama Jetro. Kakak Mama Kaila. Nyanyi dulu, Kakak. Ya, nyanyi dulu ya. Kam Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pedianndu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus baba dame, si bereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. Gundari apai kita, kalau dengarkah suaraku? Sepertinya sinyalku agak-agak ini. Jelas, Kak. Dengar, dengar. Oke, bujur, bujur. Gundari silanjutken, ntah apai kita senina Moria si ateta nuriken penggejapan, sebenarnya metode PA kita hari ini bercerita ras nuratken kisah hidup. Tapi mungkin karena kita masih belum tatap muka melalui Zoom, jadi belum bisa kita lakukan. Tapi masih banyak waktu, apai kita senina Moria yang ingin bercerita mengenai ngasup ngalaken kerina keadaan, persilahkan kami. Mungkin tema kita ini juga sangat menarik. Seperti dua senina kita Moria sebelumnya mengatakan, tidak ada kita yang tidak mengalami pergumulan, ngasup ngalaken kerina keadaan, mungkin yang dimaksud di sini ya masalah, adi keadaan si mejile, suami yang manis, anak-anak yang menurut, usaha yang berjalan dengan baik. Maka kerina kita banci ngalakenca, mungkin. ngalaken yang mungkin ada yang tidak sesuai dengan yang kita inginkan, boleh Senina Moria berbagi pengalaman. Atau ada Senina Moria yang sudah beberapa kali melalui pergumulan dan mau berbagi tips sama kita, boleh dipersilahkan. Belum ada kah? Kok sepi kali nih adanya orang. Iya, Bi. Atau kam dulu, Bi. Aku suka mendengar kam berbagi kesaksian, Kak. Aku suka mendengar kam, Kak, berbagi kesaksian. Ini kok jadi sepi kali gitu. Aku jadi sendiri pula aku di rumah kan. Gugup pula aku ini ada orang atau enggak ini. Yang pasti ada. Ya, kalau memang tidak ada, daripada kita bersenyap-senyap, aku rasa nggak apa-apa ya. Mungkin nanti bisa menginspire, bisa apa, mengundang yang lain juga untuk berbagi. Kalau kita lihat tadi ogenta kan, Filipi itu memang merupakan salah satu ayat kekuatan bagi aku pribadi. Baru 3 hari yang lalu juga aku kirim ayat 13 ini ke anak-anak, artinya segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Karena kebetulan memang di rumah pun anak-anak sedang dalam masa apa ya, ujung-ujung perjuangan lah. Imot kan lagi menyiapkan skripsinya gitu ya. Dia sudah bilang juga, "Mungkin aku nggak akan kuat, Ma, mungkin aku tambah 1 semester, ada kemungkinan." Aku bilang, "Nggak apa-apa, yang penting lakukan dulu," gitu. Lakukan dulu yang terbaik kam rasa gitu. Ih, pendeta. Dipermudah dikit, pendeta, baru wisuda nanti Imot bisa segar. Jadi aku bilang, "Nggak apa-apa, nakku, nggak apa-apa, yang penting lakukan yang terbaik." Dan aku bagi ini maksudku biar anak-anak juga tahu ada, tidak hanya mengandalkan otak, tidak hanya mengandalkan kepintaran, tidak hanya mengandalkan lingkungan, teman-teman, atau sumber-sumber lain, tapi ada Tuhan yang selalu memberi kekuatan, yang selalu siap sedia. Bahkan sebelum kita memanggil pun, sebenarnya Tuhan sudah tahu apa yang kita butuhkan. Jadi, begitupun dengan Ikas yang saat ini sedang berusaha mencari pekerjaan kembali setelah kemarin dia beristirahat. Aku tahu dia juga ada sedikit keragu-raguan, masihkah aku layak, cukupkah ilmuku, atau aku perlu mau ambil les dulu, bage-bage. Jadi, hal-hal seperti ini memang itu mengingatkan aku, segala perkara dapat kutanggung dalam Dia yang beri kekuatan kepadaku, karena aku sendiri secara pribadi pun ini sudah kai lah ningen me, mulai dari kita mungkin dulu sekolah minggu, remaja, permata, ini betul-betul suatu hal yang selalu datang ke kita di saat kita mengalami hal-hal yang tidak kita inginkan gitu. Apalagi ketika kita menikah, kami terutama anak-anak kami, agi-agi kami, moria-moria muda gitu ya. Banyak sekali hal yang terjadi di rumah tangga kita itu yang mungkin la pernah terfikirkan sewaktu kita berniat memasuki rumah tangga gitu. Semuanya memang mungkin indah, tapi seindah-indahnya pun, sebaik-baiknya pun perencanaan, sebesar-besarnya pun dukungan dari kedua belah pihak dan teman-teman, pasti akan ketemu hal-hal yang membuat kita berpikir, "Ih, benarkah ini? Oh, inikah jalan yang harus kutempuh?" Itu pasti akan selalu ada, baik dalam hubungan kita berdua secara pribadi ataupun hubungan kita dengan mertua, dengan adik ipar, lit nge lalap gitu. Bisa aja setahun, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun, semua aman. Aku udah masuk tahun ke-25 ini hampir kan ya. Bisa aja muncul di tahun 25, "Loh, 20 tahun yang lalu ini nggak ada masalah ya, kok tiba-tiba ada riak gitu ya." Engkai maka bagi adi enggo kal 20 tahun sitandan ras cimbang lah ningen, ras beru lah ningen, ras bibi bengkila kai bagi, "Loh, kok ada ini?" gitu. Jadi, i bas si akhirna memang menurut aku pribadi ya, manusia itu kita memang ditempa untuk terus bertumbuh gitu dah. Di dalam pertumbuhan itu pasti ada yang dibuang, dipangkas ya. Pendeta tadi sebut rambutku ya. Sama kayak rambut, nggak bisa kita biarkan panjang saja terus. Karena keri perturahna pe kira mejile, sinarna pe kira lit. Ada pemotongan, ada perapian gitu. Begitu juga kurasa di hidup kita melalui perbeben-perbeben yang kita alami, Tuhan sedang men-trimming nakin, sedang membentuk hidup kita gitu kan. Supaya lebih berbuah, supaya kita lebih tahu ke siapa kin kita berharap gitu. Siapa yang memberi, siapa sebetulnya yang paling apa, kuat di dalam kehidupan kita ini, supaya kita tetap sadar bahwa labo mungkin kita mengandalkan diri kita sendiri di dalam menjalani kehidupan kita gitu ya. Maka adi kuakap bagi kami, bagi kata kakak nande Corah ndai, adi ban bukuna tulisken ya, bagi nande Gina ndai, ya ntah banci kari tengah piga bab, ya satu novel tebal mungkin. Begitu banyaknya tantangan-tantangan yang kita alami. Bagi kita yang sudah punya anak, bagi yang belum punya anak, lit nge lalap si enggo erkempu, si langa lit kempuna, e lit nge lalap, si kuh denga, si enggo nomi. Percaya aku, tidak ada yang lepas dari pergumulan-pergumulan, tidak ada yang terlepas dari hari ke hari harus berurusan dengan hal-hal yang mungkin tidak pernah kita bayangkan ya. Maka mulihken ku jenda ndai kayak kata Paulus, dia tahu betul itu ya, apa itu kekurangan dia sudah nikmati, apa itu berkelebihan dia sudah nikmati. Nah, kita pe bage kang, apa yang manis pasti sudah pernah kita nikmati, apa yang pahit-pahit mungkin pasti juga sudah. Jadi kenapa kita bisa melalui semua itu ya? Karena memang kita mampu menanggung segala perkara itu karena ada Tuhan yang ada di sana memberi kekuatan pada kita ya. Maka kuakap senina-senina Moria, terutama bagi adik-adik kami, anak-anak kami bage ya, jangan pernah merasa kalah dengan pergumulan-pergumulan yang kita punya. Jangan takut untuk berteriak minta tolong gitu ke Tuhan kita. Jangan takut menyatakan kehancuran hati kita, kerapuhan jiwa kita. Kita bukan superwoman. Adi aku bage ka bas aku, aku bukan superwoman. Karena itu aku selalu butuh kuasa Tuhan yang begitu besar dalam hidupku. Tergelincir pasti sering gitu ya. Mulai dari ucapan. Kalau aku paling sering tergelincir dari ucapan gitu. Mulutku gitu ya. Apa yang kuucapkan itu seringkali terlalu kai, terlalu tidak apa, kurang sensitif nih kalau tidak terlalu kupikir bahwa orang bisa sakit hati gitu. Tidak pernah ada niat apa, adi kata Bapa Ika, atendu kak temanndu kerina jelma gitu kan. Karena bayangannya gitu. Teman kin kuakap kerina, seri kuakap kerina, lo mungkin merawa gitu. Tapi Bapa Ika sering ingatkan, kamu harus tahu, sekelang-kelangnya siapapun, semua orang punya pikiran sendiri. Labo banci seri ras kam. Makanya perlu juga, nggak boleh kamu terlalu berpikir, "Kan aku nggak ada niat, kan aku cuma mengutarakan apa yang benar," gitu. La ka bo banci bage. Jadi itu juga merupakan satu perjalanan yang kita belajar, maka kari permasalahannya pe banci kang mon berkurang dia dengan hikmat yang Tuhan berikan dari kita. Ya, dari mana kita bisa mengurangi hal-hal yang bisa menimbulkan masalah? Ya, dari ini tadi, dari kita berserah kepada Tuhan, yang tadinya kita reaktif terhadap satu masalah kecil yang bisa menjadi besar, akhirnya dengan kekuatan dari Tuhan itu, ya kita banci mengecilkan masalah itu, melihat semua itu, "Oh iya, Tuhan, ternyata ini semua bunga-bunga indah yang Tuhan beri dalam kehidupanku, sehingga kehidupanku menjadi lebih berwarna, menjadi, adi bunga enggo berwarna-warni me jilena nari be ngenca lit," begitu, nggak monoton gitu ya. Membuat dia melihat pun, wow, dinamis sekali kehidupan di sana gitu. Jadi, enda me kuakap senina-senina, banci ka tambahndu si deban, maka tetap dirasakan apa, campur tangan Tuhan di dalam kehidupan kita. Bujur. Bujur, Kak. Semoga pergumulan yang mencari pekerjaan dan sedang menyelesaikan studi banci erdalan alu mehuli, cepat terselesaikan. Apai ka kita senina Moria si deban? Aku tadi sebenarnya sempat berpikir adi nulisken pergumulan mungkin kari la cukup waktunya kami PA, sebab setiap kita, tapi enggo ka lit beberapa detik menunggu langa ka lit si ngerana deh. Saya boleh ditambahin ya? Oh iya, silahkan, silahkan. Puji Tuhan ya. Silahkan. Kita belajar di tempat ini ada tiga hal yang saya pelajari ya. Itu ayat yang pertama ayat 11, aku bacakan dulu. Aku sangat bersukacita dalam Tuhan bahwa akhirnya pikiranmu dan perasaanmu bertumbuh dan kembali kepadaku. Memang selalu ada perhatianmu. Rasul Paulus berkata, biarlah kita selalu bersukacita di dalam Tuhan. Apa pun menjadi tantangan hidup kita, apa pun menjadi pergumulan kita, apa pun menjadi kebutuhan kita, baik dalam anak-anak, sekolah, apa kata Rasul Paulus di sini, bersukacitalah di dalam Tuhan. Jadi, jangan lihat masalah kita, tetapi biarlah hubungan kita kepada Tuhan yang selalu apa? Ada sukacita, ada ucapan syukur. Jadi kita bersyukur ya, apa pun menjadi tantangan kita, jangan lihat masalah kita, tapi biarlah kita lihat tangan Tuhan selalu yang menopang dalam kehidupan kita. Karena kita percaya lebih besar kuasa Tuhan dalam segala masalah kehidupan kita. Lebih besar kuasa Tuhan dari segala apa yang kita butuhkan. Ini yang kedua, ayat 11, "Kukatakan ini bukanlah karena kekurangan, sebab aku telah belajar mencukupkan diri dalam segala keadaan." Yang kedua ini apa kata Rasul Paulus? Mencukupkan dalam segala keadaan. Jadi, kita tahu ya, Rasul Paulus pengusaha, yaitu pengusaha tenda. Dia begitu luar biasa kaya, tapi dia selalu apa? Mencukupkan apa yang dia butuhkan. Dia nggak mengada-ngadakan yang lain. Tapi biarlah Rasul Paulus ini, aku mencukupkan dalam segala keadaan. Apa pun menjadi masalahku hari ini, cukup hari ini. Kebutuhan besok pasti Tuhan berkati. Inilah yang kedua. Jadi, mencukupkan dalam segala hal. Apa yang kita punya, apa yang Tuhan berikan, ya kita belajar bersyukur. Seperti kata Rasul Paulus, mencukupkan dalam segala hal itu, segala hal semua. Biarlah kita apa yang ada dalam kehidupan kita yang Tuhan berkati, Tuhan berikan, kita bersyukur, bercukup. Aku bersyukur Tuhan, apa pun yang Tuhan beri, yaitu kesehatan, sukacita, damai sejahtera, ketenangan, kita bersyukur kepada Tuhan. Ketika ada ketenangan, sukacita, maka berkat jasmani akan mengikuti kita. Kan kita percaya. Yang ketiga, yaitu ayat 13 saya baca, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan." Jadi Rasul Paulus berkata, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Yesus." Apa pun menjadi tekanan hidupku, apa pun menjadi masalahku, biarlah sekali Yesus tetap Yesus. Di saat dia penjara pun, dia selalu katakan, "Yesus segalanya di dalam hidupku." Jadi inilah menjadi kekuatan kita ya. Ada tiga hal yang saya bacakan ini, selalu kita bersukacita dalam Tuhan, mencukupkan dalam segala keadaan, dan segala perkara dapat kutanggung di dalam Yesus. Apa pun menjadi perkara kita, apa pun menjadi masalah kita, apa pun menjadi beban kita, kata Rasul Paulus, percayakan bahwa Allah ada bersama kita, bahwa Allah ada membela kita, bahwa Allah ada selalu melindungi kita. Ya, apa pun menjadi pergumulan si Moria pada sore hari ini, biarlah libatkan Tuhan, biarlah andalkan Tuhan, biarlah selalu kita bersukacita di dalam Tuhan. Jangan sempat sukacita kita hilang untuk menghadapi masalah. Biarlah masalah itu ada di bawah kaki kita, biarlah masalah itu kita selalu berserah dan percaya dan izinkan Tuhan bekerja di dalam segala kehidupan kita. Apa pun menjadi tantangan kita, apa pun menjadi pergumulan, baik dalam hal ekonomi, usaha, keuangan, bahkan anak-anak, biarlah kita libatkan Allah. Biarlah kita libatkan Tuhan. Ketika kita melibatkan Tuhan, segala sesuatu baik adanya. Ketika kita berserah kepada Tuhan, pertolongan Tuhan tepat pada waktunya. Pertolongan Tuhan tidak akan pernah terlambat bagi senina Moria pada sore hari ini. Apa pun itu, tanpa terkecuali, libatkan Tuhan Yesus. Bahwa janjinya iya dan amin. Apa yang Tuhan firmankan tidak akan kembali dengan sia-sia. Roh Kudus pasti akan menggenapi, dan Roh Kudus akan menjalankan apa yang Tuhan beri. Tapi kita bersyukur pada sore hari ini, biarlah kita selalu bersukacita dalam Tuhan, mencukupkan dalam segala keadaan. Karena segala perkara, pergumulan kita, kita mampu karena Yesus beserta kita. Kita mampu karena Yesus campur tangan dalam kehidupan kita. Jadi biarlah kita katakan, apa pun menjadi masalah kita, apa pun menjadi pergumulan kita, boleh kita taruhkan di bawah kaki kita. Karena kuasa Tuhan lebih besar dalam segala masalah kita, kuasa Tuhan lebih besar dari segala kebutuhan kita. Kita belajar ya, kita selalu beriman, berserah kepada Tuhan bahwa Yesus segalanya di dalam kehidupan kita. Seperti Rasul Paulus tadi, biarlah Yesus segalanya di dalam kehidupan kita. Biar dari lidah mulut kita selalu ada ucapan syukur, "Tuhan, terima kasih atas kesehatan, atas kekuatan, atas berkat Tuhan yang Allah berikan dalam kehidupan kita," Senina Moria, pada malam hari ini. Biarlah kita menjadi tiang doa, Senina Moria, pada malam hari ini. Tiang doa buat keluarga kita, buat lingkungan kita, gereja kita, bangsa kita. Jadi kita selalu kuat, kita aman di dalam tangan Tuhan. Ya, puji Tuhan, bujur, serahkan ke moderator. Bujur. Bujur, Kak, buat semangat yang boleh kam berikan. Jangan fokus pada masalah, tetapi fokus pada Tuhan yang menolong, mencukupi berkat yang sudah kita terima, dan bersyukur supaya ada damai sejahtera. Kemudian kita mempercayakan hidup kita kepada Tuhan, supaya kita mampu menghadapi setiap masalah. Bujur, Kak, ada lagikah kita yang ingin memberikan penggejapan atau membagikan sesuatu pengalaman kita? Shalom. Kayaknya Shalom. Adanya ke-freeze ini sinyalnya kayaknya. Sinyal. Aku dengar nggak suaraku, Dek? Shalom. Dengar, Kak? Dengaran, Bi. Dengaran, Bi. Ah, bujur. Tes suara saja ya, Kak, ya? Melangkah kuakap ndai. Kuakap ndai, lek nge ntah gua ateku perban bas kuta, aku kas ka doa syafaat. Gua nge ndia ateku ka. Keluar ya, Kakak, Mama Nada ya? Oh, iya, iya, betul, kuakap betul. Langsung aja kita masuk ke doa kesimpulan, Kak, Mak Kai, ya. Oke. Ya. Jadi, doa kesimpulan ya oleh Kakak Nandi Nadia Ginting. Kayaknya belum hadir. Ganti Mama Nendra. Mama Oh ya, Nendra, oleh ya. Kakak Nanda Nendra ya, silakan. Iya, puji Tuhan, kita satu dalam doa. Haleluya, Jesus. Haleluya. Kami bersyukur pada sore hari ini, Tuhan. Kami sudah mendengar kesaksian dari Moria pada malam hari ini, dan kami percaya biarlah kami saling menguatkan, saling mendoakan pada malam hari ini. Karena kami percaya biarlah Senina Moria selalu bersukacita di dalam Tuhan, biarlah segala perkara dapat ditanggung di dalam Yesus. Sebentar akan pendeta kami akan membawa kesimpulan, Bapa. Tuhan berikan hikmat, pewahyuan, dan beri pengertian, berikan pengertian kepada Moria yang mendengarkan, Bapa, supaya kami bisa mengerti lebih lagi akan kebenaran firman-Mu, Bapa. Terima kasih, Bapa, kami bersyukur pada malam hari ini, Bapa. Sebentar kami akan mendengarkan kesimpulan dari pendeta kami. Biarlah Engkau memberkati pendeta kami, Engkaulah memberkati kami semua yang hadir pada malam hari ini. Di saat kami lemah, Allah memberikan kekuatan. Di saat kami sakit, Engkau yang menyembuhkan. Di saat kami berbeban berat, Engkau melepaskannya, Bapa. Terima kasih, Tuhan, kami mengucap syukur, Bapa. Kami percaya, kami izinkan kuasa Roh Kudus bekerja pada malam hari ini, Bapa, melalui pendeta kami. Terima kasih, Bapa. Kami bersyukur pada malam hari ini. Kami alaskan doa kami hanya di dalam satu nama, yaitu Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Kita sama-sama katakan, "Amin." Bujur. Bujur ras mejuah-juah man bandu kerina Moria si nikelengi Tuhan. Bujur i bas kerina si enggo iturikenndu kerna kesaksin-kesaksin kegeluhenndu, bage pe penggejapenndu rikutken kerna Kata Dibata i bas wari si sendah. Moria si nikelengi Tuhan, tema bas wari enda e me kap ngasup ngalaken kerina keadaan. Ya, jadi ndai enggo jelas sikataken bahwa perbeben, masalah, bencana, ras erbage-bage hal si ndempar kegeluhen manusia pasti reh, ya, labo sikataken masalah enda gampang ras menukah kerina guna ngadapisa, tapi kita adalah orang yang berjuang, ya, berjuang untuk menghadapi semua masalah, pergumulan, dan tidak melarikan diri dari masalah, tapi berusaha untuk menyelesaikan. Jadi, akhir-akhir enda me kita me melala artina ngenehen berita, ya, situasi khususna kerna Gubernur Jawa Barat, ya, Ridwan Kamil. Jadi, situasi si niadapina dahndu cukup berat, ya, gua kehilangan seorang anak yang sudah selesai kuliah S1 dari ITB, mau melanjut ke Swiss, lalu tenggelam, 14 hari baru bertemu. Tapi sada hal si kuidah i je bahwa aminna gia ia labo kalak Kristen, tapi melala kuidah gambaren kekristenen arah uga ia menghadapi kerina masalah ndai. Artina dia berusaha untuk tegar, lawes ia ku Swiss ndai, jumpa ia ras kalak si berusaha untuk menyelamatkenca, kembali ka ia ku Indonesia enda, berekenna kesempaten man kalak reh ku Pakuan untuk menulis kesan-kesan, dia sendiri pun menulis di media sosial ndeharana, sebenarnya adalah, gua gelarna, cara-cara, ya, mengatasi kedukaan, mengatasi masalah, gua ka ia enggo kencang datken anakna ndai si tenggelam, jumpaina Geraldine ndai guru SD ndai, uga ia nyiapken kuburen untuk anakna. Ertina bahwa arah je pe situhuna banci melala kita belajar lah, melala kita belajar uga menghadapi pergumulan-pergumulan hidup, janah uga kita mensikapi semua itu di dalam kehidupan yang kita jalani. Jadi Moria si nikelengi Tuhan, lit sada gambaren si ngatakenca bahwa kehidupan manusia itu bisa menjadi sebuah termometer atau menjadi termostat. Ya, artina adina misalna bagi AC-ta i jenda dahndu hanya untuk mendinginkan. Adina misalna i daerah cuaca dingin, ia perlu juga untuk memanaskan, menghangatkan, ya. Jadi adina termometer hanya mampu untuk mengukur berapa cuaca yang ada pada saat ini atau berapa suhu tubuh kita saat ini. Tapi adina termostat ia mampu untuk menyesuaikan kebutuhan suhu. Adina ia terlalu dingin, dia akan bergerak untuk memanaskan, adina ia panas, banci ka ia bergerak untuk mendinginkan. Nah, bage me situhuna gambaren kegeluhen, kiniteken si lit i bas diri Paulus bage pe kita kalak si erkiniteken. Kita bukan hanya mengukur situasi suhu yang ada, tetapi kita berusaha untuk menstabilkan segala sesuatu di dalam kehidupan kita dengan iman, dengan pengharapan yang kita punyai di dalam Yesus Kristus. Bas hal si enda uga kita merespon, menanggapi sada berita tah pe peristiwa keguluten. Ya, megati si jadi reh kencang keguluten e penungkunenta i ja Dibata, ya, sanga kita ngadapi pergumulan kehidupan. Ertina cenderung banci jadi menyalahkan Tuhan. Ya, i bas paksa senang, kerina erdalan alu lancar, banci ka kita kurang ngataken bujur. Jarang kita ngataken man Tuhan, "Tuhan, engkai makana banci bagenda berekenndu rejeki si mparna man kami? Uga maka bage sehatna kami kerina bahanndu? Bage uga makana lancar kal sekolah anak-anak e kerina?" Labo pernah bage ninta man Tuhan bagela. Tapi direhkenca pergumulen, perbeben bas kegeluhen, "Tuhan, engkai maka bagenda, engkai maka bagenda?" Kita megati ertina banci mempertanyakan Tuhan. Ya. Inti perukuren si perlu sipertimbangken, ya, ertina bahwa alu tetap percaya, ya, mempertahankan iman kepada Tuhan, walau apapun terjadi. Percaya bahwa kasih Tuhan tidak berubah. Percaya bahwa Tuhan punya rencana dan rancangan yang baik di dalam kehidupan kita. Pilihan kehidupan kita hanya dua, si pemena mengacungkan tinju kepada Tuhan yang berada di sorga. Yang kedua adalah melipat tangan, berdoa, mpeteruk diri, ras ngendesken kerinana man Tuhan. Ya, jadi ada dua pilihan kita. Yang pertama, mengacungkan tangan kita, "Tuhan, mengapa begini?" Nah, yang kedua, melipat tangan, merendahkan hati, memohon kepada Tuhan supaya kita diberikan kekuatan menghadapi segala sesuatunya. Ya, jadi perlu lit pernyataan iman i bas paksa keguluten, ya. I ja kita menghadapi pergumulan itu, seharusnya di situ ada sebuah pernyataan iman. E kap situhuna makana Moria bas wari sendah i, gua gelarna, diminta untuk menuliskan, ya. Jadi situhuna banci saja bas kita Zoom enda bage, banci saja tuliskenndu bas chat kerina tentang pergumulan-pergumulanndu. Nah, itu penting bage. Jadi, e kap ningku ndai makana belajar kita arah Ridwan Kamil ndai ningku dandu, itu salah satu cara untuk mengungkapkan dan memberikan kelegaan. Artinya bahwa lanai hanya tersimpan dalam hati kita, ya. Pergumulan itu tidak hanya lagi tersimpan di dalam kita, tapi kita sudah meluapkan, mengeluarkan, mencatatkannya, menuliskannya, ya. Jadi, ula pediat kebiaren e ngeranai bas pusuhndu, ula darami si man salahen i bas situasi si la bagi ukur. Ya, e kap makana ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si nibereken Kristus man bangku. Ya, jadi enda jadi moto, ya, moto kalak Kristen mampu menghadapi segala keadaan dengan kuasa Kristus. Enda ngingetken kita bahwa kita bukan sendiri, bukan tanpa pertolongan, bukan tanpa kekuatan, ya. Jakup 5 ayat 10 seh 11, "O seninangku, ingetlah, nabi si ngerana nai bas gelar Tuhan, usihlah saber atena, ras kinigenggengena i bas ngadapi kiniseran. Sikataken malem atena erkiteken megenggeng ia. Enggo ibegindu kerna saber ate Job, bage pe ietehndu maka dungna isampati Tuhan ia, sabap Tuhan e perkuah dingen dem keleng ate." Ya, jadi pas bagi kata tanda, tidak ada orang yang tidak ada masalah. Nabi-nabi pun menghadapi pergumulan masalah, masalah yang besar di dalam kehidupan. Tapi ia berusaha untuk sabar. Ya, berusaha untuk mempertahankan iman. Ya, jadi enda kuncina kerina adalah berusaha untuk mempertahankan iman, ya, di dalam Tuhan. Ya, jadi jangan tumbang duluan, jangan kalah duluan di dalam pergumulan. Ya, jadi lit sada cerita humor si ngataken bagenda, negara Israel, bas negara Israel melala terbuni peninggalan-peninggalan sejarah. Lit pernah sekalak arkeolog paksa ia ndarami benda-benda sejarah i bas daerah Gunung Negev, dingen idatna sada peti, ya, peti berisi mumi, mumi mayat yang diawetkan di dalam peti itu. Kenca iperdiatekenna ibabana me ku tukang ukur erga, ku kurator museum i Israel i Yerusalem. Nina enda kudat mumi si umurna 3000 tahun, e me sekalak dilaki si mate erkiteken serangen jantung. Yakin ia ngatakenca bahwa enda adalah mayat sekalak dilaki mate erkiteken serangen jantung. Maka nina kurator enda ndai, ya, baba ku jenda segelahna kupereksa. Ndekah sitik ia proses pemeriksaanna bahwa hampir seminggulah, janah payo, usia mumi enda benar 3000 tahun, janah penyebab kematianna pe benar adalah serangan jantung. Uga bahanndu carana guna metehsa, nina kurator enda ndai man arkeolog enda ndai. E maka jawabna nina menukah, sebab i bas peti e lit selembar kertas i bas tanna i je tersurat 10.000 sikel guna munuh Goliat. Jadi, si dilaki enda bersemangat ia erkiteken lit hadiah besar bagi orang yang mampu menghadapi Goliat. Tapi tupung jumpa ia ras Goliat, ia kena serangan jantung erkiteken biarna. Ya, jadi erkiteken biarna. Jadi bagenda me megati si tuhuna i bas kegeluhen si nidalani kita, melala si tuhuna kalak mate erkiteken biarna bage. Erkiteken kebiaren, erkiteken kekhawatiran itu duluan menyerang, jadi panik kita mis, gugup kita mis, enda kak kerina penyebab-penyebab ya, kalahna kita i bas kerina perbeben kegeluhen si nialami kita. Ya, jadi bas hal si enda kerina, kekuatan kita adalah dengan menyederhanakan masalah, ya. Menghadapi masalah dengan tenang, tapi yang sering kita lakukan adalah memperumit masalah, ya. Dengan pikiran-pikiran yang rumit, si bahan makin serbut kerina, makin gulut ukurta, ya, kita ka pe si deher te pe jadi makin sulit ka ukurna si bahan, erkiteken kai, ya, mungkin kata-kata yang keluar di dalam merespon segala sesuatu itu bukan mempermudah, tetapi mempersulit, membuat masalah kecil kita buat menjadi lebih besar. Kita selalu pakai kaca pembesar, ya. Masalah itu sebenarnya kecil kalau kita berusaha tenang, berdoa, mencari jalan keluar di dalam Tuhan. Sebenarnya masalah itu kecil, tetapi kita sering menggunakan kacamata pembesar. Kita melihat segala sesuatu masalah itu menjadi suatu masalah yang sangat besar sekali bagi kita. Ya, padahal si nibutuhken kita bas kegeluhen, ya, bagi kai ndai si kataken Bibi Nora nande Ikas, seorang ibu itu perlu menjadi suatu kekuatan, ya, bagi Bibi ndai mpegegehi Timoti guna nusun skripsi, Ikas i bas ndarami dahin si mbaru. Nah, berarti dahndu ibu itu perlu, ya, menjadi kekuatan di tengah-tengah keluarga. Uga nindu mbereken kekuatan adina kam sendiri ka pe gugup ka, la ka kam yakin kerna kuasa Tuhan. E dahndu labo banci terselesaiken kerina, ya. Jadi, lebih baik ndai bagi kai nina nande Rani, ya, aminna gia berdoa pagi jam 5 pagi-pagi, bagi buru-buru, tapi berngina ka pe ertoto ngendesken man Tuhan, kerina, ya, lit harapen i bas kerinana lah. Artina dalam situasi yang sempit pe masih berusaha untuk berdoa, minta kekuatan kepada Tuhan, menyerahkan kepada Tuhan, enda kerina adalah kekuatan man kegeluhenta. Ndai bereken Bibi nande Corah, gua gelarna masukan, ya. Jadi masukan yang baik bahwa aku tidak punya lagi banyak keinginan. Jadi, ya, gua gelarna, persingetina kam Moria-Moria si muda segelahna jangan terlalu banyak keinginan, ya. Jadi ukur berapa kemampuan, usahakan mengelola ekonomi, cukupkan simpanen, ras si debanna kerinana i bas kegeluhen. Ya, jadi nande Nendra pe ndai enggo ndai menyempurnaken kerina alu bersukacita dalam Tuhan, jangan hanya lihat masalah kita, lihat tangan Tuhan yang menopang, ya, segala perkara dapat ditanggung di dalam Yesus. Jadi kesimpulenna bagenda, uga caranta adina bengkauta gajah. Ya, tentuna carana e mekap tekteki kitik-kitik maka pan. Ula telen kibul-kibul. Bage ia. Jadi adina masalahta pe bas kegeluhen enda galang bagaikan gajah, ula sekali telen bahan kerina, tapi tekteki kitik-kitik, ya. Jadi memecah-mecah masalah itu, mengurai masalah itu sehingga dia bisa makin lama makin kecil, kedungenna lanai susah untuk menyelesaikan kerinana. Ya, jadi enda mekap kami si banci sehken kami bas paksa enda, tapi secara umum kami mengakui bahwa Moria Runggun Pamulang enda tangguh, ya, jadi labo hanya Pendeta Dewi Wonder Nande, ya, kam pe kerina Wonder Nande, ya, jadi nande si tangguh, si kuat kerina menghadapi pergumulan, menghadapi masalah, ras kemampuan di dalam menyerahkan semua pergumulan, kemampuan untuk meminta tolong kepada Tuhan. Ya, jangan, ise kin ndai kam mengatakan, jangan takut berteriak minta tolong pada Tuhan, ya, Bibi Nora nande Ikas ndai, ya, jangan takut untuk berseru minta tolong kepada Tuhan. Amin, ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, PA Moria si luar biasa bas wari si sendah, i bas kerina pemahamen, pemaparen, penuriken Moria ndai kerina, tentuna enda mewakili Moria secara keseluruhan, i bas kerina pergumulan-pergumulan kehidupan, tentuna kerina mampu menghadapi masalah enda erkiteken kami kerina adalah orang-orang yang mengandalkan Tuhan, percaya kepada Tuhan, mempertahankan iman pengharapan kami di dalam semua pergumulan kehidupan. Tek kami, Tuhan, sada-sadai pergumulan kehidupan kami banci terselesaiken, janah si muncul i bas kami adalah ucapan syukur, bersukacita selalu di dalam Tuhan, janah tetap, Tuhan, kami mindo man bandu i bas perkuah ate ras penampatndu i bas kegeluhen kami, i bas kegeluhen Moria kerina. Terpuji gelarndu, i bas gelar Yesus Kristus kami mindo man bandu. Amin. Endesken kami ka man bandu, turang kami Nande Nada, bujur. Bujur Pendeta, buat kesimpulan firman Tuhan bas PA malam hari ini yang enggo berekenndu. Semoga kita semua Moria dikuatkan dan semakin mampu menghadapi setiap keadaan dalam kehidupan kita. Sekarang kita mengumpulkan persembahan, kita puji Tuhan sambil mengumpulkan persembahan, Bila Topan Keras Melanda Hidupmu. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hidup. Gundari seh kita waktuna ertoto persembahan reh doa syafaat ibabai Nora Nande Ariosa ras Pendeta Ta. Oke, bujur Kakak Mamak Nada. Suaraku jelas terdengar ya, Kak? Jelas, jelas, Nora. Oke. Mari dage senina-senina Moria, bengket kita ku bas doa persembahan bage pe doa syafaat. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan Dibata kami si isembah kami, arah AnakNdu Yesus Kristus penebus kami. I bas berngi enda, Tuhan, banci denga kami ngelitken waktu, kesempaten, guna bersekutu i bas PA Moria kami enda, memuji Tuhan, ngukuri, merenungken firman Tuhan, kerna PA kami i bas berngi enda, Tuhan. Meriah ukur kami, Bapa, erkite-kiteken waktu si lit i bas kami enda, banci denga ipakeken kami guna tetap menjalin hubungan si intim ras Kam, Tuhan, gelah i bas kerina situasi, ngalaken perbeben-perbeben kegeluhen, bage pe ndalani wari-wari kami, banci tetap Tuhan si menjadi andalan kami, Tuhan. Bage pe Tuhan, i bas berngi enda, enggo ka ndai ipengasupNdu, enggo ka ilayakkenNdu pendeta kami, pendeta runggun kami, guna pebagesi kerna kataNdu i bas berngi enda, Tuhan. Bahanlah Bapa, gelah kerina kata si enggo ibereken pendeta kami ndai, banci mereken gegeh man kami, guna kami tetap ngasup ngalaken situasi i bas kerina kegeluhen kami, selaku nande kami banci jadi tiang doa, bage pe kami banci jadi penyemangat, bage pe kami banci jadi teman ercakap-cakap, bage pe kami banci teman si memberikan masukan-masukan positif i bas keluarga kami, man perbulangen kami, bage pe man anak-anak kami. Bujur kal ikataken kami, Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man pendeta kami, Kam dage lalap si nambahken kesehaten man bana, si nambahken semangat pelayanan si ertutus ate, janah tetap megegeh, Tuhan, i bas kerina pe perbagai kondisi-kondisi kami jemaat-jemaat bas Pamulang enda, ipakekenNdu dage tole tetap pendeta kami, menjadi pendeta yang berkenan man Tuhan, janah tetap megegeh i bas segala hal, Tuhan. Bage pe pasu-pasuNdu, Nora ras anak-anak gelah tetap mendukung pelayanan pendeta kami, gelah banci radu ras Tuhan menyenangken hati Tuhan. Bage pe Tuhan, i bas berngi enda pe enggo ka ipepulung kami persembahen kami, bahanlah maka persembahen enda pe bagi bau si merim, janah berkatiNdu ka pe bendahara kami, Tuhan, si mengelola keuangan enda, gelah banci ia pe mengelolasa dengan bijaksana. Bage pe Tuhan, man kami kerina, Moria-Moria, si enggo Kam bereken persembahen, Kam dage tetap bereken kesehaten man kami, gelah kami i bas ndahiken dahin kami pe, kami ergiah-giah, janah kami pe tetap ermeriah ukur guna mereken persembahen i bas kami ndalani kegiatan-kegiatan PA kami, Tuhan. Bage pe Tuhan, i bas doa kami enda, ipenangkih kami ka toto syafaat kami, Tuhan, kerna senina-senina kami, kekelengen kami, turang kami, si paksana kote daging kulana, Tuhan, si paksana ndalani pemulihen kesehaten, ertoto kami kerna Bapa Kris Ginting, Tuhan, bage pe kakak kami Nande Enda Ginting, bage pe senina kami Nande Lisa Sinuraya, i ja ia i bas paksa enda, Tuhan, paksana stroke, Bapa, Kam dage si mereken semangat man kekelengen kami enda, gelah kerina proses-proses si nidalanina, guna ia banci erdalan mulihi, Tuhan, guna ia banci beraktivitas kembali, tetap ia semangat ras sabar, Tuhan. Bage pe keluarga kerina si ngadep-ngadep kekelengen kami enda, berekenNdu tole nari kesehaten, berekenNdu gegeh kesabaren, Tuhan, gelah i bas situasi enda pe ia tetap mengandalken Tuhan, janah megegeh ia bagi oraten kami enda ndai, bahwa segala perkara dapat kami tanggung adi kami erpengendes man bandu, Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna senina kami, bibi kami, Nande Sulastri, bage pe Nande Lia Sembiring, bage pe Nande Rika Sembiring, Tuhan, i bas proses pemulihen kesehatenna pe, Kam dage lalap si mereken gegeh man bana, gelah obat si ipakeken guna pemulihen kesehaten enda pe banci ka erbahansa pinakit i bas daging kulana jadi sehat ia Tuhan, madan ia Tuhan. Kam dage si masu-masu dokter, si ngerawat, si mereken obat, kekelengen kami enda gelah tepat ka pe kari pengobatenna. Bage pe Tuhan, i bas berngi enda pe ertoto ka kami kerna kekelengen kami, keluarga si merinduken kehadiran anak ku tengah-tengah keluargana Tuhan. La terligen matandu Bapa, i bas usaha-usaha keluarga enda Tuhan. Kam dage si mbereken kesabaren man bana, Kam si mbereken kesehatian, gelah i bas situasi enda pe ia tetap ersada arih, tetap erpengendes man bandu saja Tuhan, la ia patah semangat Bapa, janah ia pe tetap menjaga keutuhan rumah tanggana Tuhan. Janah mindo kami alu mesangat Bapa, gelah Kam min si memperdiateken keluarga enda Tuhan, berbelas kasih Kam man keluarga enda, gelah berekenndu tuah ku tengah-tengah jabuna Tuhan. Ibelasken kami gelarna e makapken keluarga diaken kami, keluarga diaken Erik Surbakti, keluarga Edi Samta Tarigan, keluarga Ramsa Sinulingga, keluarga Dedi Perangin-angin, keluarga Brahma Sembiring, keluarga Leo Ginting, keluarga Stefan Sembiring, keluarga Moris Sembiring, keluarga Erik Sitepu, keluarga Beni Hutabarat, keluarga Tri Boy Ginting, bage pe keluarga Hendra Tarigan. Kam si masu-masu keluarga enda Tuhan, gelah i bas waktu si la ndekah enda pe banci ka ialokenna kesangapen anak i bas keluargana Tuhan. Bagendam dage toto sembah kami Tuhan, janah toto sapat kami enda pe tetap ipenangkih kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus si jadi penebus kami. Tuhan, Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, iumputi kami ka pertoton ras pemindon kami. Tuhan, kami bersyukur i bas wari si sendah i bas PA Moria Runggun Pamulang. Tuhu-tuhu Tuhan, kerina berkat anugerahNdu si luar biasa i bas PA Moria enda, piga-piga Moria kami pe lit i luar kota pe, banci tetap bergabung ras-ras i bas PA Moria enda. E maka Tuhan, berkatindu kerina Moria Runggun Pamulang segelahna tetap semakin rindu untuk ber-PA Moria, sebab melala pengertin-pengertin berkat Tuhan, pemahamen-pemahamen si banci idatken guna menguatken pusuh peraten untuk mereken hikmat-hikmat pengertin i bas Tuhan nari guna ngalaken kerina keadaan kegeluhen. E maka Tuhan, kerinduan, ketedehen guna terus memupuk, memelihara hidup di dalam firman Tuhan, tetap bertumbuh i bas kerina Moriandu, gelah alu bage Tuhan, kerina banci bergabung i bas PA Moria si berikutna pe. Bage pe berkatindu ka pengurus Moria Runggun, pengurus Moria sektor, guna ngaturken, guna ngiahken kerina Moria si debanna guna tetap banci ras-ras bergabung i bas PA Moria. Tuhan kami si ni Surga, kami pe bas wari sendah bersyukur i bas Moria Pamulang si berulang tahun, Nande Lea Sihaloho, Nande Rian Ginting, Nande Miguel Tarigan. Tuhan memberkati, panjang umur, sehat, damai sejahtera, sukacita i bas ndalani kerina kegeluhen, jadi tetap ia nande si mehuli, si melias i bas tengah-tengah jabu. Bage pe Tuhan, Moria si berulang tahun perjabun, keluarga diaken Bapa Peter Ginting, keluarga pribadi Sitepu. Dua keluarga enda pe tetap ilimpahi Kam alu berkat, sukacita, kebersamaan i bas tengah-tengah jabu, makana i bas ulang tahun perjabun enda pe, ia pe bas tengah-tengah keluarga makin bersyukur i bas kerina penemani ras pengaturken Tuhan i bas perdalanen kegeluhenna kerinana. Tuhan kami si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna proses perjalanan vaksin booster ketiga. Tuhan kami si ni Surga, berkati segelahna kerina enda banci semakin merata, makin megegeh kerina kesehatan masyarakat Indonesia enda, segelahna aminna gia reh varian si mbaru, tapi kuat ras megegeh kerina i bas ngalakenca. I bas si enda pe Tuhan, inget kami kerna pertua kami, Bapa Valencia Surbakti, si terpapar ras ndalani isolasi mandiri bas paksa enda, enda pe Tuhan Kam terus si pegegehi, menguatken ras memampuken ia ngadapi kerina situasi enda. Tuhan kami si ni Surga, bage pe keadaan ekonomi kerina perpulungen. Tuhan kami si ni Surga, tetap berkati Kam kerina gegeh kengasupen, pengaturen kerina pendahin-pendahin si niperluken segelahna Tuhan, kerina banci enda, ekonomi enda pe banci makin kuat terus ku bas wari-wari si reh enda. Bage pe perpulungenndu pe kerina tetap gigih, tetap berjuang, tetap berusaha i bas ngadapi kerina situasi-situasi si berubah, tapi keleng ate Tuhan la pernah berubah, tetap nge penyertaan Tuhan nandangi kerina perpulungenndu kerinana. Tuhan kami si ni Surga, enda me pertoton kami bas wari si sendah man bandu Tuhan, reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, solah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur ras mejuah-juah, Tuhan memberkati kita kerina. Bujur, Pendeta ras Nora, gundari sibegiken momo man banta, man bandu Eda Nora Nande Asael, ipersilahken kami. Bujur, Nande Nada. Sebentar. Momo kita untuk PA minggu depan, yang bertugas bunga altar Minggu 19 Juni 2022, Nande Dika Ginting dan Nande Tania Tarigan. Si ertugas PA Moria, Selasa 21 Juni 2022, moderator, Nande Gabriel Tarigan, doa pembuka, Nande Aloina Sembiring, pembaca Alkitab, Nande Yore Tarigan, kesaksian, Nande Florence Sembiring dan Nande Gracia Tarigan, doa kesimpulan, Nande Noel Tarigan, kesimpulan, Pertua Bapak Asael Purba, doa syafaat, Nande Nendra Perangin-angin, petugas momo, Nande Nora Nande Abel Ginting, doa penutup, Nande Febita Ginting, PPT dan operator, Nande Gebi Purba. Bujur. Kami persilakan lagi moderator. Bujur, untuk momo yang sudah kam bacakan, gundari seh kita nggo dung acara PA-ta. Sebelum kita tutup, kita berdoa dulu dibawakan oleh pertuata, Pertua Nande Cia. Mari senina Moria, sidungi PA Morianta sekali nari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo banci idungi kami PA Moria i bas berngi enda alu la lit halangen. Sentisi nari sirang mulih kami i bas ruangan Zoom enda, janah kata si enggo begiken kami, arah kemahenNdu jadi luah kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Sekali nari kami ertoto kerna kemahenNdu, Pendeta Sura Purba, si enggo ngelai i bas kebaktin enda, pasu-pasu kesehatan anakNdu, gelah ngasup pendeta kami ndalanken kerina pelayanen i bas GBKP Pamulang, bage pe kesehatan Nora ras anak-anak Anastasia ras Timoti, bereken rejeki si melimpah, bage pe kelancaren i bas persekolahen anak-anak. Pasu-pasuNdu kerna kegeluhen kemahenNdu enda, Bapa. Bage pe kerna senina Moria si muat bagin i bas kebaktin enda, pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu gelah tambah tutusna kerina Moria i bas ngelai Kam, baik i Moria bage pe i bas kegeluhenna sekala-sekala. Bujur Tuhan, gendek toto kami, sempurnakenNdulah, reh kami i bas gelarNdu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Amin, bujur Pertua PA Tanggodung berngi si sendah. Bujur Pendeta buat kesimpulan yang boleh kam berikan, bujur man banta kerina si ertugas. Tuhan memberkati kita, kita semakin kuat ngalaken setiap kondisi kehidupan. Adi lit ndai salah-salah kami erbelas, mindo maaf kami. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur, Pendeta. Bujur, Pendeta. Bujur, Pendeta. Sebelum Bujur kita Pendeta, foto lebe, Dek. Foto lebe, oke lah, yo. Oke, dibuka dulu mic, dibuka dulu video kita ya. Jadi tandana kita Moria tangguh, mari kepalkan tangan kita di depan bahwa kita tangguh ya menghadapi situasi kehidupan kita. Jadi satu, dua, tiga. Oke, ditahan dulu. Satu, dua, tiga. Ayo dibuka semua videonya. Satu, dua, tiga. Oke. Ya. Bujur. Bujur. Selamat malam. Halo, Eda. Halo, Kakak. Eda Mama Rani. Hei, dandai. Halo, Ting. Halo, Ting. Eda. Halo juga. Eda Mama Rani ndai. Ja, ja, nina jeng ningku. Iya, iya, iya. Tadi maka aku nggak cepat masuk. Mali. Mejuah-juah Pendeta. Ya, ya, mejuah-juah nande, meriah ukur turang kami. Meriah jenda ras kempu. Iya, iya. Uga kaban jahe, Mak Yos, mergeh. Lang, Kak, agak hangat-hangat kang, ue. La kin musim udan, nderbih ca udan. Ah? La musim udan? Nderbih udan, sendah la ka udan. Oh. Gerimis doang, gerimis, tapi labo terlalu mbergeh lah. Piga wari kena kam, kuakap kam mulih, ah?